Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Wơ̆t kơ mơi pô, lu lu čar rơngiao dih, mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ, tơdah ta hơdip hmâo tơpul ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi ƀuh lŏm ta đa miet, đa wa, đa truh čar rơngiao, lĕ truh pơ Thái. Đa ƀu thâo krăn ôh kơ bruă đa ngă, đa lĕ mơ̆ng ƀôn dih rê pơ Thái anŭn tăm lĕ hmâo akŏ kơ tăm yơh, hmâo văn phòng, hmâo quốc hội, ñu lĕ anŭn tơlơi hŏk tăm yơh đuaĭ rê. Tăp năng lĕ đuaĭ lĕ kiăng tañ yơh, arăng djru đuaĭ anai pơ Mi dih. Sa. Dua, kơ miet wa ayŏng adơi ƀôn sang ta kar kaĭ mơ̆n, dŏ pơ Mi dih. Thâo ƀuh ôh ană krŭ, pơpă. Yua hơget lĕ, tơlơi phiăn Mi lĕ ñu brơi ta dŏ, ƀu hmâo dŏ tơpul ôh ayŏng adơi ah. Čô dŏ lăm sa boh tiểu bang anŭn dua boh sang, klâo boh sang. Hăm ih lăng sa boh tiểu bang ñu, sa boh tỉnh ta năm yơh. Yua anŭn ta tui ĕp gŏp ta anai ñu thâo ƀuh ôh yua hơget lĕ. Arăng plĕ či ƀơi dŏ čơ anŭn yơh ană čri pê ta. Yua anŭn tơlơi krŭ lĕ kiăng đĭ pia tơlơi mơ̆ng pă lĕ. Tơdah ha čô tui mơ̆ng ngă, ƀu tui ngă ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi mđung tơlơi yet lĕ anai mă ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tak kơ miet đa ayŏng đa wa. Dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, ñu hmư̆ ră tơlơi pơhiăp, ñu pơmĭn lĕ tăm hiư̆m pă. Ta kơ tơlơi kơnăp arăng tui ĕp tơ yơh. Rơnŭk tui kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t ayŏng adơi ah. Rơnŭk thŭn 2001 ñu pha rơna, pha ra hăng rơnŭk thŭn 2022. Mă mơ̆ng anŭn 20 dŭm thŭn, ƀuh yơh. Leh dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Rơnŭk thŭn 2001 tha sa ih thâo mơ̆, ta đuaĭ pơtlê ƀing hmâo UN Liên Hợp Quốc ñu tui ĕp ih. Yua ih đuaĭ kơ war pơtlê. Pơ rơnŭk ta anai dah, ta ƀuh lĕ sang UN. Anai yơh. UN hmâo tui ĕp ta tah, ta pô yơh. Ngă hră ta nao tui ĕp văn phòng UN ta nao plĕ hră gơ̆. Sa. Brơi ta ƀuh ayŏng adơi hŏ. Dua dơ̆ng, miet wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ pơ Mi dih. Ƀơi ñu glĕ Việt Nam dih ñu tơña hiư̆m pă lĕ. Kâo thâo ƀuh ană krŭ ôh. Tăp năng ơi kơ kơsor, kâo kăt thâo ƀuh lĕ ñu pơpă ñu dŏ. Tơlơi krŭ anŭn ƀu ƀuh ôh. Yua hơget lĕ. Tơlơi hơdip mơnuih ta ră anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tui ĕp. Bruă mă kơ ƀu djơ̆ bruă ôh tui ĕp ta, ta tui ĕp bruă. Ta hơdip lăn anai, ta wơr hŏ. Yua anŭn tơlơi lu kơ ƀuh ană ƀôn sang ta pơmưč dăng ta pô yơh. Đêga anai ƀu hmâo sĭt ôh ñu anai. Mi ƀu thâo lăng kơ ta ôh. Mi ƀu djru ta ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn hlơi anŭn lĕ. Mi lĕ ñu hmâo mlŭk hmâo khŏ teh ta pô ôh met wa. Mi ñu rơgơi. Kơnâo. Ta ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh. Khă dah ta kar kaĭ mơ̆n. Ta tơ arăng tui ĕp ta, ta lĕ brơi, djru brơi. Pơ arăng hmâo tui ĕp ta anai pă, ta djru mơ̆. Mi hmâo pha ria ôh. Ih tui ĕp arăng. Ƀlĕ ih hŏ, ƀlĕ ih hăng ih. Ngă drơi jăn ih mơ̆. Arăng ƀuh ih thâo ih. Anai kơnơ̆ng dŏ mă ha čô dih hiư̆m pă ñu glĕ Việt Nam, anăm tui ôh, ƀing pơ Mi ƀlŏr ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀing pơ Mi hmâo bruă văn phòng thâo hmâo, anŭn thâo ƀuh ôh. Ñu kơ thâo ƀuh. Ñu, yua dah mơ̆ng ƀôn sang ñu dih lĕ ñu krŭ. Arăng đuaĭ ñu đuaĭ lĕ ñu đuaĭ tui đôč. Đa đuaĭ lĕ tơlơi rơmô anai. Đa đuaĭ lĕ nao mă lŏn anai. Đa đuaĭ lĕ čăm mô̆ anai. Đa đuaĭ đom hnưh anai. Ñu nao pơ Mi, ñu ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo ôh bruă tơlơi kơnăp. Ñu hmư̆ arăng lĕ nao pơ Mi kiăng mdrŏng ñu đuaĭ yơh. Pơ ƀing tơlơi krŭ mơ̆ng sang, tơpul kơ rui, rui ta kơ lŏk, ta lŏk rui tơlơi čun biă. Čim ak anŭn mơ̆ng glai, mơ̆ng glai ñu, ak anŭn ak yơh. Ñu nao pơ ƀôn ñu ăn čim ak mơ̆, arăng iâu ñu. Ñu rơbiă mơ̆ng ƀôn nao pơ glai ak mơ̆ arăng iâu ñu. Yua hơget. Mơ̆ ñu krŭ, ñu thâo krŭ yơh. Hiư̆m pă tơlơi krŭ, ñu ƀuh tŭ arăng ngă sat anai jing. Ƀuh yơh. Anŭn lu mơnuih ta ƀuh anŭn hiư̆m pă. Jrôk lĕ pô ñik ñak kŏp ta pô. Nao tơpul dih, tơpul lĕ dih djơ̆. Nao tơpul, tơpul dih djơ̆. Yua hơget anŭn tơlơi pơhiăp ñu anŭn ñu ƀu thâo ôh tŭ djơ̆ ñu. Arăng ră anai arăng mă bruă khă dah ih rơgơi tơ mơ̆, kơhnâo tơ mơ̆, thâo tơ mơ̆, ih rơbat ƀu djơ̆ jơlan ôh. Leh ƀu thâo kơmpŭ ôh. Ƀu thâo mă ai ană ƀôn sang ôh. Ƀu thâo luă gŭ kơ ƀu djă bruă pơ anăp ôh. Ƀu hmâo tơlơi tui. Anŭn ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ ƀiă dơ̆ng yơh ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ta bơni pơhiăp Yuan ôh, tơlơi pơhiăp Yuan ñu hmâo tơlơi čun anŭn. Tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Có đức không có tài, coi như không, anai yơh. Có tài không có đức, coi như không mơ̆n. Ƀu hmâo pha ra lĕ tài ră anai. Laih dơ̆ng tŭm klŭm kơ tơlơi bruă mă ta hơdip ră anai, ta mă kơ arăng, kơ arăng mă kơ ta. Anŭn lĕ Yuan iâu quy luật. Ta giúp người, người giúp ta. Anŭn yơh. Yuan pia không có gì tự nhiên mà có anai yơh. Abih bang bruă ih ngă. Yua anŭn mơi dŏ anai hơtai ƀôn kơpui anai grăp mơnit mông, mơi dŏ tơlơi čun kơ tơlơi hơdip bruă mă kơ ană ƀôn sang. Tui mơi lĕ kuah ƀă ƀap, tlam ƀă ƀap, hlơi djru prăk mơi. Ƀu yơh, tơm thŭn, rơma thŭn anai laih. Mơi dŏ djă bruă pơđung asăp tơlơi yet lĕ anai. Hlâo dih, Jrai News, lĕ dơ̆ng Dega News, TV News, ƀu yơh. TV Dega, mơi dưm hlâo dih. Dưm boh kênh laih đĭ, mơi mơdah. Samơ̆ ră anai nao kơ păk lĕ Jrai News Free, Dega News lĕ kơ mơčih hĭ čai. Hlơi ƀing kăng lăng kah Dega News anŭn hmâo mơ̆n. Samơ̆ anai kơ mơčih kah Dega News lĕ kơ mŭt kah Jrai News Free, păk lĕ Jrai News Free anai dơ̆ng. Yua tơ Jrai News Free anŭn hmâo 3 thŭn anai laih. Tŭ phŭn kơjăp mơi mă bruă anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm lĕ abih bang bruă tơdah mơnuih ta hơdip lăn ta hmâo tui ĕp ôh. Ƀu ta ƀu thâo. Tơdah ta hmâo kơnap ôh, ta ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă. Mrô sa lĕ ta khŏm plih ta pô. Hiư̆m pă plih ta pô, ta khŏm lŏ gŭ. Ta khŏm hmư̆. Khă dah ñu tha ta mơ̆n. Ñu ƀu thâo ôh bruă anai ñu có thể ñu thâo bruă mơkŏn. Khă dah ñu thâo bruă mơkŏn bruă anai ñu thâo. Anŭn ñu abih bang ta ră anai ră thâo sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi, ñu kơ pô hlơi. Rơnŭk ta anai ih thâo, rơnŭk ta anai, rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi pơkah phung, rơnŭk tơlơi hưp ham, rơnŭk pơkah tơdruă, rơnŭk ƀơ̆ng ngăn, rơnŭk pơđĭ pô. Samơ̆ ih lăng yơh, tơm ƀing rơgơi kơnong kơnăk, ñu dưi djă bruă. Yua hơget ƀu dưi lĕ, ñu pơđĭ pô ñu đơi. Jing rơngiă kơnuih kơ ană ƀôn sang, rơngiă kơnuih ƀơi anăp arăng. Ta anăm mĭn ƀuh kâo anai thâo, kâo anai prŏng hmâo sem gru, kâo anai lĕ hmâo hră mơar arăng tŭ ơ lĕ. Samơ̆ ta hmâo hră mơar tŭ ih ƀu tŭ hô prăk arăng, arăng thâo yua ih nao quốc hội mơ̆. Yua dah rĭm phŏng arăng tơm quốc hội ih khŏm nộp bản ñu anŭn. Nộp bản kơ djơ̆ thŭn hmâo bruă arăng yua, djơ̆ blan arăng yua mă bruă anai họp djơ̆ quốc hội. Ih thâo boh sang arăng ngă lĕ quốc hội Mi mơ̆ dŏ boh sang. Apui electric anai. Anŭn yơh. Quạt anai. Ia anai. Ih ƀuh yơh. Đóng thuế sel đôč, samơ̆ ih mŭt mơ̆n ih kiăng mŭt đôč đač mơ̆. Ih khŏm đóng thuế mơ̆. Đóng thuế ih nộp bản hàng tháng, hàng năm. Ñu yua quốc hội Mi, quốc hội Mi anŭn, cộng sản Việt Nam ñu ră anai mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ ta ƀu pơmĭn anŭn, ta kiăng arăng djru đôč đač tăm yơh. Sang ta dŏ ta pô, ta ƀu thâo lĕ sang ta dŏ ta pô, rĭm blan ih tuh sang. Tuh sang, tuh ia, tuh điện anai yơh. Ta mĭn lĕ ta kâo anai, kâo rĭm anai anŭn arăng. Tơdah ta ƀu hmâo ôh, tui kơ mơi anŭn mơnuih tị nạn anai. Ƀuh yơh. Ƀu hmâo anŭn arăng thâo arăng djru. Arăng djru brơi ƀơ̆ng đa, arăng gum gôp ngă từ thiện, từ thiện anŭn. Mơ̆ng čar tih tơi ƀut arăng djru thâo. Pơ ih dŏ pơ Mi tih lĕ, hlơi từ thiện kơ ih dŏ. Sang arăng yap ih mơnuih hmâo mă bruă, bruă mă laih, tự do laih. Ih có quyền, ih dŏ ih čar Mi, ih tuh čar Mi yơh, đóng thuế čar Mi. Ih dŏ hăng Yuan Cộng sản Việt Nam, ih khŏm tuh đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ ră anai lĕ abih bang kiăng arăng djru ta đôč đač ta ƀu luč sa sar prăk ôh hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi mơi tlaih čun, ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing ah. Abih bang bruă. Ƀu djơ̆ bruă tui ĕp ta, ta tui ĕp bruă. Kơđi čar lĕ ƀu gum gôp bruă, ƀu djơ̆ kơđi čar tui ĕp ta, ta tui ĕp bruă kơđi čar. Ta dưi nao pơ khua anai khua adih. Ƀu djơ̆ ta nao ƀah sô ôh. Yuan ñu lĕ pơhiăp Yuan hiư̆m pă, đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn anai Yuan hơnai pă ñu nao dua tlâo čô ñu hmâo prăk, ñu hmâo pơkơƀut tui ngă kơ pơ ñu, ñu hmâo, ñu plĕ nao prăk. Ta wah akan mơsĕ mơ̆n mĕt wa. Ƀu djơ̆ ih djă arăng djă wah, djă wah mơ̆. Pơ arăng hiư̆m pă arăng hmâo akan, ta hiư̆m pă ta hmâo akan. Arăng djă wah arăng hmâo nao rơnăng tuai mơ̆ plĕ tia hmâo mă akan. Anŭn yơh. Pơ ta anai djă wah anai plĕ boh soh hmâo akan mơ̆. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai ƀu hmâo pha rơyâo. Kah ƀăt kơ ih dŏ ya ƀơi ih khŏm hmâo. Hlơi pô ƀuh kâo hơdip ƀu kiăng prăk kâo iâu lĕ Ơi Adai. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Ơi Adai khŏm hmâo bruă mă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih đaŏ Ơi Adai ih hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi đaŏ Ơi Adai hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ djai anai yơh tơ. Ih anăm tui ôh. Anŭn tơlơi mă pơhiăp anai lŏm ta kơ ƀuh ană ƀôn sang ta ƀuah dơ̆ng ta pô ñik ta pô đa. Đa lĕ tơlơi đaŏ ƀu thâo ôh. Đa lĕ bruă kơđi čar ƀuh ôh, đa anai sĭt thâo ƀuh. Kơ dŏ klŏm hĭ ban hĭ ta ƀuh lĕ. Thâo čem sang anŏ ñu pô, ñu ƀu thâo ôh, sang ñu dŏ ñu thuê mơ̆n. Pơ ñu sang văn phòng arăng ai thuê mơ̆n. Yua kơ arăng iâu kơ brơi ih khŏm hmâo nộp bản, arăng ƀu lĕ ih rai ih nộp bản kơ mơi, hmâo ôh. Ih nộp pơ sang hmâo ôh. Ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, laih dơ̆ng ih nộp mă. Một năm arăng ih tơña ƀing trực ban anŭn tŭm. Ƀôdah luật sư ih tơña yơh ñu. Pơ Mi dih. Kâo ka ruai pơ Thái đôč. Pơ Mi dih. Pơ Thái anŭn mơsĕ ƀơi mơi nao họp mơi nộp prăk mơ̆n. Sơkŭt nộp prăk. Tính tiếng ñu 1 tiếng ñu tính một đôi mơ̆ng, mă mơ̆ng 8 giờ truh 11 giờ. Ñu mă 1.600, 1.600 tức là tŭm 60 đô. Ƀuh yơh. Pơ arăng iâu pơ dih 1 năm či kơ 400 ta ƀu dưi ngă lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh tơ ah, mông anai mơi bơni kơ abih bang tơlơi čun khăp khăp pap abih bang met wa yang ƀôn lan sang kơ tơlơi krŭ. Hăng tơlơi gum gôp, tơlơi mă bruă kiăng arăng djru kơ ta, ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Tơdah ta ƀu hmâo pô wah ta lĕ ƀu hmâo rơnăng ôh. Ƀu hmâo pô hlơi jơlan hlâo tơlơi anŭn yơh ta rơngot, ta ñik dơ̆ng ta pô yơh. Ta kiăng arăng ngă pơ ta đôč, ta ƀu thâo ngă pơ arăng. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai yang tơi hŏ, brơi ih thâo. Bơni yang ƀôn sang khăp yang ah, arăng kơ sĭt nik mơi ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, mơi pơčah ƀiă mông, hmâo mơnit mông, ruai lu hloh dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh leh.